Snăn lŏ hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê tơpul ƀuôn sang drei, anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Siam, leh anăn čar Amêrik. Leh hĭn drei mni lač jăk Aê Diê, klei čăm đŭng hlăm tăn rô, ti brô anei. Hlăm hruê 2, mlan 3, thŭn 2023 anei. Snăn ơ jih jang phung găp djuê tơpul hlăm phung đăo drei, wăt kơ phung khua pô mtô, leh wăt phung bi đu đăo, leh phung ka đăo. Drei dôk hdĭp ti lăn ala anei, ñu mâo yang. Lŏ si ngă yang. Aê Diê dôk djăp anôk. Aê Diê dôk djăp anôk. Aê Diê thâo kral kơ Aê Diê. Aê Diê thâo kral kơ hlăm kơ dôk leh mĭn drei. Drei sa čô phung đăo. Amâodah phung drei mă bruă Aê Diê. Drei mĭn bi klă, mĭn bi djŏ. Hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô, kdrêč 6, dơ̆ng mơ̆ng êlan 9, đăm mplư diih pô. Anei đăm bi luar drei pô. Lu mnuih ñu blŭ klei luar, leh anăn mplư drei pô, amâo mâo klei sĭt nik ôh. Dôk hlei pô mâo klei blŭ luar, klei amâo sĭt nik ôh. Ñu jing anak. Jing anak klei mmăt, anak klei lă. Wăt tơdah ih đăo, ƀiădah jing khua pô mtô. Amâodah ih jing giáo sư, ƀiădah ih jing tiến sĩ. Amâodah ih mâo bằng pluh pŏk, arăng brei bằng cấp ih. Ƀiădah klei bruă drei ngă, sa čô amâo djŏ ôh hlăm hdră Aê Diê jăk. Drei jing hơăi mang mơh. Hơăi mang mơh. Ƀiădah Yêsu Krist jing khua drei, ñu amâo mâo tuôm blŭ luar kơ drei ôh. Ñu amâo tuôm mplư mnuih ôh. Nah, Khua Yang, ya mta klei blŭ, hŏng klei sĭt nik. Snăn si klei Aê Diê blŭ, hlei pô ngă soh, jing anak yang jhat. Hlei pô blŭ klei luar, jing anak lăn ala. Anak lăn ala. Anăn Khua Yang Yêsu ñu čiăng hriê ñu bi rai hĕ bruă klei anăn. Snăn si tơdah ih čiăng dlăng hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô anăn kdrêč 6, dơ̆ng êlan 9. Hruê anei drei tiŏ hiu Yuăn pia là của cải vật chất. Prăk mah. Yua anăn klei mplư drei. Anăn mâo klei luar drei. Ƀiădah tơdah sa čô mnuih pô đăo ñu mâo, ñu thâo pap. Ñu mâo klei khăp. Snăn ñu mâo leh hlăm klei blŭ ñu Yuăn pia leh ñu pia nó hiến pháp và luật pháp. Ñu mâo klă leh. Hlăm Hiến chương là điều 60, 67, 60, 68. Drei đăo kơ Aê Diê, drei khăp kơ mnuih. Drei đăo kơ Aê Diê, thâo bi grăng. Drei đăo kơ Aê Diê, thâo đru. Nah, yua drei čiăng, ñu čiăng mâo mnuih čiăng hluê hluê drei leh, drei blŭ klei luar. Amâo dưi, amâo dưi ngă mnêč thâo luar. Jing klei luar jing Khua Yang ñu blŭ leh. Jing ama dih yang jhat. Pô ama klei luar. Phŭn dô ñu bi mdjiê mnuih. Ênuk phŭn dô ñu bi mdjiê mnuih. Jing ama klei luar. Hlei pô čiăng si ngă klei ngă jing ngă soh, jing anak yang jhat. Amâo djŏ anak klei mngač. Snăn yơh drei jing phung đăo leh kơ Aê Diê, drei bi mâo klei bi mlih êdu. Tơdah drei amâo mâo klei bi mlih ôh, wăt drei mâo klei čiăng djăp mta bruă čiăng ngă, ñu amâo mâo klei dưi ôh. Ƀiădah Khua Yang Aê Diê ñu blŭ leh, hlăm hdruôm hră ñu blŭ leh. Ti lăn ala anei, jih jang mnơ̆ng ñu rai leh. Jing Yang Mngăt Jăk jing klei sĭt nik. Pô anăn lăn ala amâo juh ôh. Kăn thâo kral kơ drei, diih thâo kral Yang Mngăt Jăk leh kơ srăng dôk kơ diih. Hlăm Yôhan kdrêč 14, êlan 17, 18, ñu blŭ klă leh kơ. Ƀiădah drei ăt ngă klei luar mơh. Ngă klei bi mčeh mơh. Anăn yơh, brei ih lač đăm khăp kơ dôk lăn ala. Dôk lăn ala jing klei ală tluh, kđeh tluh. Mơ̆ng anăn dôk anăn mâo kbiă anei mơ̆ng ama klei mngač, anăn jing kbiă mơ̆ng yang jhat. Mơ̆ng klei mâo klei bi roh. Djŏ hĕ mơ̆ng diih. Mơ̆ng kơ dôk mơ̆ng klei bi blah, djŏ hĕ mơ̆ng diih. Ară anei hĭn leh phung khua pô mtô, leh anăn pô mtô, mâo klei čiăng ngă klei hing ang. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 23 anei ñu blŭ. Ih dlăng hlăm êlan anăn. Drei mâo mă knŏng sa čô ama. Drei mâo mă knŏng sa čô khua. Drei mâo mă sa čô nai. Yang Yêsu yơh jing khua drei. Yêsu yơh jing khua drei. Yêsu yơh jing mtao drei, Aê Diê jing mtao drei. Drei hĭn drei čiăng ngă klei hing ang. Anăn, Aê Diê ñu amâo mâo tŭ. Hlei pô ñu jing khua, hlei pô ñu jing nai, hlei pô ñu jing, ñu jing khua pô mtô. Aê Diê čiăng păk. Ih dlăng kơ lŏ sa kâo ví dụ anăn hră mơar arăng jing arăng čê, lŏ arăng ñu yơh thước đo. Hlăm drei jing mâo sa sang Aê Diê kơ dôk drei. Anăn drei čiăng dlăng kơ mnuih drei anăn khua pô mtô, leh anăn dôk pô mtô kơ yơh drei anăn lŏ klei păk, kơ mâo mơ̆ng klei jăk, leh đa ka ngă djŏ tui si klei blŭ. Đa mtô klei Aê Diê blŭ, leh amâo ngă djŏ tui si klei blŭ. Anăn kâo blŭ, kâo blŭ snei. Kâo amâo čiăng blŭ anei. Jih jang kơ mnuih sa boh kŏ msĕ msĕ hĕ. Drei mâo dlô. Msĕ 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 hă. Mâo jơ̆ng mâo kngan klei blŭ biă yua. Ƀiădah hlăm klei mĭn ñu phara. Ñu mdê. Wăt lĕ mô̆ hŏng ung ñu phara mdê mơh arăng hĭn lu. Mô̆ dôk ở Việt Nam. Ƀă čar găp ngư. Leh anăn Khui mô̆ leh anăn klei duah mô̆ ƀă čar Siam anei, mâo ƀiă ôh. Ung dôk krư̆ leh anăn mô̆ leh anăn hiu ča hiu čăp khui ung, leh duah ung mkăn. Ƀiădah drei lač anăn čiăng dôk ti knưl, leh čiăng đăo kơ Aê Diê, leh čiăng mă bruă kơ Khua Yang. Lač ñu lač Aê Diê ruah. Dôk anăn kâo xin lỗi kơ diih. Kâo klei păk anei diih. Aê Diê amâo hmư̆ phung soh. Aê Diê amâo hmư̆ phung wê ôh. Hlăm hdruôm hră dôk Kôrantô čih leh 1 Kôrantô kdrêč 6. Khua Yang amâo hmư̆ phung wê, Khua Yang amâo hmư̆ phung soh. Ƀiădah Khua Yang hmư̆ phung ñu hlei pô ñu kmhal kơ soh. Hlei pô ñu lŏ gŭ ñu pô, Aê Diê hmư̆. Tơdah drei mâo klei bi mneh bi msao dơ̆ng kăp, drei mâo klei bi pap drei. Tơdah phung ñu amâo mâo klei sap tah klei pap. Aê Diê kăn mâo srăng pap drei. Hlăm hdruôm hră Markôs kdrêč 11 êlan 24. Tơdah ih amâo pap brei kơ arăng. Ama ih hlăm adiê kăn pap brei. Sĭt nik ơ jih jang phung drei. Hlăm hdruôm hră klei blŭ ñu blŭ leh. Jih jang drei jing soh sơăi, tơl amâo mâo klei guh kơang Aê Diê. Jih jang mnuih soh sơăi, jih jang mnuih klah đuĕ sơăi. Sa čô kăn mâo rei. Hlăm Klei Mmuñ dap 14. Hlăm sa leh dua. Nah. Ƀiădah drei lui hĕ, mnuih hđăp, drei hđăp mnuih mrâo. Drei blŭ hŏng klei sĭt nik, ƀiădah Aê Diê jing klei sĭt nik. Drei blŭ hŏng klei kpă, ƀiădah Aê Diê jing klei kpă. Ƀu djŏ Aê Diê amâo djŏ klei bi ôh. Aê Diê mdih brei hruê anei msĕ. Ñu mâo klei bi mlih ôh. Drei mâo klei mlih, hruê anei dơ̆ng thêm, hruê anei dơ̆ng thêm, dah êpa tian dah hiu mplư. Hiu mplư mplĕč mplĕč čar. Đa đŭng Facebook, đa ngă snei, đa ngă snih, čiăng arăng mâo klei đru. Snăn. Snăn tui si ñu blŭ hlăm 2 Timôthê. Tơdah ih mplư arăng, arăng srăng mplư ih. Tơ ih bi luar arăng, arăng srăng bi luar ih. Anăn leh ñu lač. Ñu bi luar ñu lŏ wĭt wĭt. Ñu lŏ wĭt kơ drei. Ñu mâo nao tinei tinăn dih, ƀiădah Aê Diê kơ jih jang, Aê Diê jing mâo ală. Drei jing ală mă, ală kđeh, drei amâo thâo ƀuh. Ƀiădah Aê Diê srăng ñu kdui ksiêm drei, lŏ dôk drei kơ mmông. Ƀiădah hiu hlŏng phĭt, ƀiădah hiu dlê, ƀiădah hiu phĭt. Măt knăm ƀiădah Aê Diê tơl leh. Khua Yang tơl leh. Drei amâo dưi dêč. Ih thâo mơh, tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yêrêmi. Kdrêč 17. Ai tiê mnuih bŏ hŏng klei soh sat ƀai, hlei pô dưi thâo. Kâo jing Aê Diê Yêhôwa pô kăp ksiêm lông dlăng ai tiê arăng. Tui si klei mĭn ñu, leh tui si bruă ñu ngă. Snăn. Anăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang phung amiêt khua, wa mduôn, ayŏng adei, leh anăn dĭng buăl Aê Diê, hŏng jih dăp anăn.